Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Арифа Қаԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа. Facebook, Instagram алаикқәа ҳәа азҿлымҳара шәызцәырзгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Узырхәыцуа темоуп ҳазҭалаз амчыбжь зегьы аҩныҵҟа лассы иаҳзааираны иҟоу аиааира амш. Ари рыцхә ааигәахацыԥхьаӡа аинтернет аҿы иаҳԥылоит аибашьра атема иадҳәалоу еиуеиԥшым аматериалқәа, афотосахьақәа, авидеонҵамҭақәа. Аибашьра ибзианы изгәалашәо иалахәыз ауаа гәаартыла еиҭарҳәоит уи аамҭа иазку ажәабжьқәа. Арҭ амшқәа рзы ари атема иазкны иаҳԥылаз аматериалқәа маҷӡам. Урҭ рыбжьара ҳарзааҭгылар ҳҭахуп ажурналист Вика Думаа лгәалашәарақәа. Лара дрыхцәажәоит лҩызцәа Аҟәа инхоз, араҟа изызҳаз аҷкәынцәа. Илҳәоит шаҟа бзиа ирбоз рықалақь, рыԥсадгьыл, шаҟа еиҷаҳауаз рҩызара, аха аибашьра ианалага рыԥсадгьыл ахьчаразы минуҭкгьы имлакҩакӡеит. Аиашазы, Вика Думаа лгәалашәарақәа даараӡа угәы дырԥшаауеит, лара атекст мацара адагьы аҷкәынцәа рфотосахьақәа анылҵеит лхатә даҟьаҿы. Вика лпубликациа збаз аӡәырҩы даара иргәаԥхеит, ауаа ргәаанагарала, асеиԥш агәалашәарақәа змоу зегьы Вика ишыҟалҵаз еиԥш аинтернет аҿы иаанрыжьлароуп. Уи еиҵагылоу аҿар зырхәыцша акоуп. Ари арубрикагьы иахьа иазаҳкыр ҳҭахуп уаанӡа ишьҭаҳхыз аибашьра атема. Аха араҟа ҳрылацәажәарц ҳаӡбеит шьҭа акыраамҭа аинтернет аҿы аибашьреи аԥсадгьыл ахьчаҩцәеи иҭахаз ргәаларшәареи ирызкны иҟоу агәыԥ ҷыдақәа. Убас шьҭа акыр ҵуеит Facebook аҿы аиԥш зеиԥшроу агәыԥ Гурам Инаԥшьба еиҿикааижьҭеи. Иара хьӡыс иамоуп «Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа» ҳәа. Уахь лассы-лассы иҭаргалоит аибашьраан еиуеиԥшым афронтқәа рҿы бџьаршьҭыхрала ақәылаҩцәа ирҿагылаз ауаа рфотосахьақәа. Зны-зынла афото иану аӡәы дизымдырыр, даҽаӡәы дидыруеит. Убас еицхырааны ауаа аибашьра иазку аинформациа еиҳа ихарҭәааны ироуеит. Араҟа ҳәара аҭахума, рхы иадырхәоит аибашьраан аус зуаз ауааи ажурналистцәеи Ҭали Џьапуа, Емма Хәаџьаа, Екатерина Бебиа, Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Гари Арсҭаа, Мизан Ламиа, Рамин Қаџьаиа уҳәа рҭыхымҭақәа. Иҟоуп ари атема иадҳәалоу даҽа гәыԥкгьы, уи зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәаларшәаразы ҳәа хьӡыс иамоуп. Уаҟа даара активла рхы аадырԥшуеит аибашьра аҭоурых ибзианы издыруа ауааи издырырц зҭаху аҿаргьы. Иахьа ҳастудиаҿы дыҟоуп арҭ агәыԥқәа рҿы лассы-лассы аинформациа хазырҭәаауа ауаҩы Рисмаг Аџьынџьал. Шәааи, ҳаицәажәап. Рисмаг, аҵыхәтәантәи аамҭазы Facebook аҿы еиҳарак иҟалеит адаҟьақәа аибашьра атема иазку. Шәгәаанагарала убырҭ хықәкыс ирымоу? Абри, нас, сара еиҿыскааз адаҟьа ала салагоит, нас даргьы урҭ еиҿызкааз уахь исеисыр ҟалап. Хәышықәса раԥхьа сҩыза гәакьа, аибашьҩы ветеран, вообще акомпиутер дазҿлымҳаӡам, рацәак дазааигәам, аха аусура далагеит, сторож, ишԥа, убра дахьыҟаз акомпиутер ҵықәгылан, как-то нас аинтернетгьы ыҟан, абри адаҟьа еиҿикааит аибашьра иазкны, иара игәы иҭан, нас, уаанӡа убра аусура далагаанӡа Гала аҳәаа ахьчараҿ аҳәаа зыхьчоз агәыԥқәа руак далан, нас иҩызцәа ицәцахеит. Убарҭ ргәалашәаратәы акы рыхьӡ иҭасҳәатәы, иҭеиҳәарц иҭахын, избанзар, нас ус ауаа ирыларҵәон, убри Гала иҭахаз ҳара са иақәҵит ҳәа, ма џьара даҽа, аха усгьы ыҟазар ҟалап, исыздырӡом, аха нас ҳарҭ иаҳдыруаз ҳҩызцәа урҭ хаҵарыла иҭахеит, аҳәаа рыхьчон, убарҭ рыхьӡ мыӡырц азын абри агәыԥ еиҿикааит, нас иара хәыҷык акомпиутер дахьазҿлымҳамыз, нас иареи сареи ҳаиҩызцәан. Шәицхраарц иҳәазар акәхап. Ну, егьимҳәаӡеит, ус ҳаиҩызцәоуп, далагазар сара уа сидгылан, усгьы, усгьы. Нас иаргьы убра, убри агәыԥ далахәуп, Руслан Инаԥха ихьӡуп, уажәыгьы нас аматериалқәа иԥшаауеит, убра икыдиҵоит аума, ишԥарҳәо, иҭаигалоит. Иҭаигалоит, аи, иҭеигалоит. Нас абри агәыԥ Гал араион иҭахаз ртәала ҳалаган, аха нас Гал уа иҭахақәаз рыбжеиҳарак зегьы аибашьра аветеранцәа ракәын. Аибашьра ашьҭахь дҭахеит, аха аибашьраан иџьабаақәа рацәа ыҟан, нас ирацәаны иҟан, издыруаз дҟалеит, иҷкәын дҟалеит, иҭахаз, ма иашьа, ма имоҭа. Убри нас дара рҭоурых аиҭаҳәара иалагеит, нас ҳаргьы еилаҳкааит, абри агәыԥ еиҿызкааз админцәа, абри агәыԥ Гал араион иҭахаз рыда, еиҳа нас атема арҭбаатәуп. Нас аҩыза дҳамоуп, Баҭал Џьапуа, аибашьраан Мрагыларатәи афронт аҿы аштаб еиҳабын, даара нас аибашьра иазкны, аибашьҩы специалистк еиԥш ирацәаны идыруеит. Уи адагьы нас абри аибашьра далахәын, нас далахәын, как простой солдат, командир ҳасабҵасгьы далахәын. Убри азын абри аибашьра иазку иидырқәо рацәоуп. Убригьы дҳацхрааит, ну, убра нас аматериалқәа ҭаҳгало ҳалагт. Иахьӡу иара убри агәыԥ шәара шәызҿу? Агәыԥ «Зыԥсадгьыл азын зхы ақәызҵаз». Урысшәала нас уи хьӡык ыҟоуп, избанзар убра уанашьҭоу, агәыԥ уанашьҭоу, урысшәала. Аурысшәоуп еиҳа иаԥшаауа ирылаз. Иаԥшаауа «Памяти павших», зыԥсадгьыл азын зхы ақәызҵаз ргәалашәаразы. Убри агәыԥ аннотациа ҳасабҵас иаҳҭеит. Убра нас рфотосахьақәа цәыраҳгоит аибашьраан иҭахаз, аибашьра ашьҭахь иҭахаз, зыԥсы ҭоугьы, аха убри «Памяти павших» ахьӡуп, аха зыԥсы ҭоугьы ифотосахьа анцәыругалак, уи ахьӡ шамоугьы убри нас ихьӡ, уи ихьӡ ҳа ҳадагьы ихьӡ ҭгоуп, аха еиҳа нас дырхамышҭырц азын убри ус иҟаҵоуп. Шьоукы ирзеилкааӡом, ну, иҳазгәаауеит, абри «Памяти павших» ахьӡуп, аха иҭахаз ртәы ыҟоуп, зыԥсы ҭоу ыҟоуп, аха урысшәала исҳәоит, чествуя живых, ты поминаешь и мёртвых тоже. Убас ҳгәы иаанагеит, убас иҟаҳҵеит. Аҳада еиҭа нас исдыруеит агәыԥқәа ыҟоуп. Абри Facebook хаҭала убра еиҭа даҽа гәыԥ ыҟоуп. Администраторс уа иҟоу Аԥсны афырхаҵа Гәырам Инаԥшьба, убра гәыԥк ыҟоуп, нас даҽа гәыԥк ыҟоуп, аха уи аибашьра иазкны рацәак, ну, аибашьрагьы иазкны иалацәажәоит, аха хәыҷык аҭоурыхгьы, ақыҭа Ешыра ус ахьӡуп, убра Аҩӡба ҷкәынак напхгара азиуеит уи агәыԥ ахь, уагьы аматериалқәа бзиақәа цәыригоит, аха иара нас хаҭала иқыҭа иалҵиааз, уи иалиааз аҷкәынцәа рҭоурых еиҭеиҳәоит. Шәгәаанагарала убарҭ агәыԥқәа рҿы еизнагоу аматериал еиҳарак иарбану, насгьы абри ауаа еиҳа зҿлымҳара изырҭо иарбану, афотосахьоума, авидеонҵамҭоума, мамзаргьы аӡә дырԥшааума, аӡә иҭоурых еилызкаарц зҭаху, иаха иззымдыруа убра инеины азҵаара рырҭарц алшара рымоума, ишԥаҟоу? Убри нас аинтернет технологиа бзиарас иамоу, убра онлайн режим, ԥсышәала ишԥоуҳәо, ну, иара амомент азын, минуҭк азын аҭак уоуртә иҟоуп. Вот саргьы нас аибашьра аҭоурых анҵара саҿуп. Убра са сақәшәахьеит, иара ус егьыҟасҵалоит. Ну, аҭоурыхк сҩызар, аха зегьы убра аибашьра, нас ситуациак аӡәы дыҟан, аӡәы дыҟаӡамызт, иҟазгьы ианихашҭуагьы ыҟоуп. Убри агәыԥ аҿ, са сгәыԥ аҿ ианысҵалон, ӡәыр ижәдыруазар, абра агхақәа сымазар ауеит. Иара онлайн режим ала убра исаҵарҳәон, абра уиашаӡамызт, абра уиашан, абра нас еиҭа иҭагалатәуп, абри уҩыза арежим ала. Иаҳа ихарҭәааны иҟалоит. Иаҳа ихарҭәаахоит. Аиашагьы иаҳа иазааигәахоит. Аиашагьы иаҳа иазааигәахоит, убригь нас иарманшәалоит, аха хаҭала ауаа нас дара ртәы еиҳа ирзааигәоу убри ишьҭоуп, рыжәлантә рыуарҭа рхааӡеит, ртәы избар нас как-то еиҳа ргәы изҳауеит. Ну, ус иҟоуп. Ну, еиҳарак афотосахьа, нас авидео, нас акы ануҵар уигьы, ус нас алаикқәала уахәаԥшуазар, ибасҭаз ала, фотосахьа, видео, нас атекст. Шәгәаанагарала, убри иҟашәҵо, уи хымԥада иагьресурсуп, уаҟагьы иуԥшаар, аинформациа уҭахызар, изҭаху иашьҭоу иԥшаар ауеит, аха Иҟазароума иара абри атема зегьы еидызкыло, иахәҭаӡами, иаԥҵазар иаҳҳәап, асаит идуны, иара ахьӡ аман, иара ахы аман арубрикақәа, аус адызулауа? Иашоуп, шықәсқәак раԥхьа депутат дыҟоуп Бжаниа Ахра Иура-иԥа. Убра, нас, еиҿикаарц, ну, аҳәынҭқарра амчала иара иакәын еиҿызкаарц зҭахыз, аха агәыԥ еиҿкаатәуп, профессионалла аибашьра аҭоурых ҭызҵаауа, убарҭ еизыргалароуп аибашьратә материалқәа зегьы, априказ аума, нас афотосахьама, авидеома, зегьы ауаа интервиу рымырхлароуп. Убри еиҿыркаар, убри абазаҿ асаитгьы ҟалароуп, ирацәаны иаҳа ихарҭәааны информациа змоу. Вот са сахьаҿу, са сгәыԥ афеисбук аҿы иҟаҵоу, уи иара аинструментқәа маҷуп, ну, ишԥасҳәари, акы уанашьҭоу аԥшаашьагьы хәыҷык иуадаҩуп. Иуадаҩуп, ааи. Асаит ыҟазҭгьы, убри нас арубрикақәа ҟалон, нас иаҳа-иаҳа имариахон аԥшаара азын, аҭҵааразгьы, аилкаара азын. Убри нас ԥшӡала ҳҳәынҭқарра хәыҷык алшарақәа аиур, аспециалистцәа ҳамоуп, аҭоурыхҭҵааҩцәа, убарҭ адгалан агәыԥ еиҿыркаар, убри агәыԥ иадҳәалангьы асаит аиҿкаара иалагаргьы ауан, асаит ҳаҭахуп, ари Facebook ус по-любительски сҳәаз еиԥш, ҳа ҳхала ҳаҿуп, аха профессионалла уалагозар, уи асаит аҭахуп, убри агәыԥ ҟалар иаҳа алшара иур. Аиааира амш ааигәахоит, хаҭала иарбан цәаныррақәа шәара ишәызцәырнаго ари аныҳәа ҳәа? Аныҳәа, нас, 24 шықәса раԥхьа ҳаззыԥшыз амш акәын. Ари, нас, ианбаҟалози, Анцәа ҳаибеит, иаҳирбеит убри амш. Убри амш лаша даара илашоу мшны ҳгәаҿы инхеит, есымша убри, нас, убри амш ҳгәалашәеит. Иҭахаз ртәы урҭ, иҭахаз дҭахеит, аха ихы дамеигӡакәа абра, нас, абри аԥсҭазаара ҳзааигеит. Убарҭ ҳазгәалашәондаз ирыхәҭоу ма рҭоурых еиҭаҳәатәуп, ма еиҳа ицәгьоу ирзынхаз, рыуа рҭынха социалла ирыцхраазар, убри нас еиҳа еиӷьуп, аҳәынҭқарра макьана зегь иалшо маҷуп, аха нас цәаныррас агәырӷьароуп, избанзар, ицәгьоу ашықәс, ишьа арҿу ашықәс ҳазҭагылаз ҳалҵит, аԥсҭазаара бзиахеит, хәыҷык ҳаиӷьхеит, ԥхьаҟа ҳцеит, убри нас ҳаԥсуа милаҭ азын шьаҿакны исыԥхьаӡоит, аиааира аԥсуа милаҭ иагеит, аԥсуа милаҭ алшарақәа аԥхьа аҿиара азын еиҳа алшара иуеит ҳәа. Уи абас амш сахәаԥшуеит. Иҭабуп, Рисмага дуӡӡа, иҭабуп, шәаҳҵааит. Бзиара шәымаз. Даҽазныкгьы инаҵшьны иазгәаҳҭар ҳҭахуп шаҟа ҵак ду амоу Аиааира амшныҳәа ҳара ҳзы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, зегьы ишәыдныҳәалаз ари аныҳәа. Хашҭра рықәым аиааира ҳзаазгаз зегьы. Иҭабуп ҳаиҳабацәа иахьатәи аҭынч ԥсҭазааразы. Шәара иаҳзыҟашәҵаз иабзоураны, ҳара иахьа иҳамоуп алшара ҳгәырӷьарц, ҳаччарц, аамҭа бзианы иаҳхаҳгарц. Шьҭа ҳаиасып иҳаҩсыз амчыбжь азы аинтернет аҿы еиҳа зҿлымҳара зауз ахҭысқәа рахь. Убас иҳаҩсыз амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит ахацәа ирызку раԥхьаӡатәи Аԥснытәи ажурнал «Персона» аӡыргара. Ари арыцхә мҩаԥысит Аҟәатәи ақьафурҭақәа руак аҿы, иара даара аинтерес аҵаҵаны еиҿкаан, убас аӡыргарахь инаԥхьаз зегьы 20-тәи ашәышықәса, 20-тәи ашықәсқәа ирышьашәало рҽеиларҳәар акәын. Ажурнал аӡыргара иазкыз ахәылԥаз афильм Great Gatsby иаҿырԥшны еиҿкаан. Аинтернет аҿы аӡыргара аҟынтә ицәырҵит хыԥхьаӡара рацәала афотосахьақәа. Иазгәаҭатәуп ахәылԥаз асасцәа зегьы ишрымаз алшара ажәытәтәи автомашьына иадгыланы рфотосахьа аҭыхразы. Ажәакала, аӡыргара иԥшӡаны еиҿкаан, ҳара ажурнал «Персона» аредакциа иазеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа. Амчыбжь асахьаз уажәазы иалаҳкааит Facebook аҿы ааигәа ицәырҵыз афото. Иара еицырдыруа ажаҳәага Love Is иахырҿиааны иҟаҵоу абри афотосахьа ауп. Еицырдыруа ажаҳәага ҭзыжьуа афирма шьҭа 20 шықәса инарзынаԥшуа иаԥнаҵоит ари абренд азы еиуеиԥшым абзиабара иазку ацәаҳәақәа, аха лассы-лассы урҭ ауаагьы ирхәыцуа иалагеит. Иаҳҳәап, араҟа иануп, абзиабара уи абысҭа ампыл аламҵакәа ианеизууа ауп ҳәа. Ари афотосахьаҿы иаҳбо аӡәы ихәыцыз ауп. Аӡӷаб лнапаҿы абысҭа ҿахрак ашә алаҵаны илкуп. Ари ҩашьарада иаҳнарбоит арҭ ажәақәа зызку аԥсуа бысҭа шакәу. Facebook ахархәаҩцәа рҟынтәи ари аҩыза афотосахьа рхатә даҟьақәа рҿы ианырҵеит 400-ҩык инарзынаԥшуа ауаа. Зегьы злацәажәо теманы аинтернет аҿы арҭ амшқәа рзы иҟоуп еицырдыруа Голливудтәи актиорцәа Анџелина Џоли, Брэд Питт 10-ҩык ахәыҷқәа рҭаацәа реилаҵра. Ари ажәабжь аинтернет зегьы иахыцәеит, иаламцәажәо ҳәа аӡә днымхеит ҳәа ҳҳәар ауеит. Еиҳаракгьы уи зыхҟьо Џоли Питт бзиа збоз ауаа ахьырацәоу акәхап. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ари аҭаацәара адунеи аҿы зегь раасҭа иԥшӡоу ҳәа ирыхцәажәон. Анџелина лакәзар, афильмқәа рҭыхра адагьы лара ООН ацҳаражәҳәаҩыс дыҟоуп. Акырынтә адунеи аҿы зегь раасҭа иԥшӡоу аԥҳәызба ҳәа еиуеиԥшым авторитет змоу ажурналқәа далыркаахьан. Уажәы урҭ ажурналқәа аилыргара иаҿуп Анџелинеи Бреди реилыҵра зыхҟьаз амзызқәа. Абас ауп ишыҟоу иахьатәи аамҭа. Ааигәа Шәача ақалақь аҿы ихыркәшан «Новая волна 2016» ҳәа хьӡыс измаз жәларбжьаратәи амузыкатә конкурс. Ари аконкурс шьҭа акыр шықәса имҩаԥысуеит, иара раԥхьаӡа еиҿкаан Латвиа, Иурмала ақалақь аҿы. Шықәсқәак раԥхьа Шәача имҩаԥырго иалагеит. «Новая волна» авторцәа дыруаӡәкуп акомпозитор Игорь Крутой. Ажиури аҿы иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала аурыс естрада аеҵәахәқәа. Ари амузыкатә, еиҳаракгьы авокалтә конкурс еснагь рхы аладырхәуеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи ашәаҳәаҩцәа ҿарацәа. Сынтәа аконкурстә программаҿы иарбан 12 тәыла рҟынтәи 16-ҩык ашәаҳәаҩцәа. Шәача ақалақь аҿы имҩаԥысуаз ари жәларбжьаратәи аконкурс ахь азҿлымҳара ду аадырԥшит ҳара ҳуааԥсырагьы. Асоциалтә саитқәа рҿы рхатә даҟьақәа рҿы дара уажәы-уажәы ианырҵон уаҟа иҟарҵаз афотосахьақәа. Аконкурс аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ еиҩыршеит Хорватиа, Италиа рҟынтәи ашәаҳәаҩцәа. Аха иазгәаҭатәуп, «Новая волна» иахәаԥшырц инеиуаз ауаа еиҳаракгьы аинтерес рыман ари ахҭыс аҩныҵҟа имҩаԥысуаз егьырҭ амузыкантцәеи ашәаҳәаҩцәеи рықәгыларақәа рахь. Убас изныкымкәа ари афестиваль ахь ааԥхьара лоухьеит афранцыз ашәаҳәаҩ Лара Фабиан. Лара еиуеиԥшым ашәақәа налыгӡеит, аха еиҳаракгьы ауаа иргәаԥхеит Фабиан еицырдыруа Игорь Крутой иашәа шылҳәаз. Глаза твои, как в зеркало, смотрюсь. Отражения повторять твоё боюсь. Не хочу, чтоб ты лишь гостем был в сумраке ночей и судьбе моей. Я люблю тебя, как любят в жизни раз. Словно солнца в мире не было до нас. От забот и мелких ссор ты меня увёл, и ключи от счастья для меня нашёл, для меня нашёл. Любовь, похожая на сон, сердец хрустальный перезвон. Твоё волшебное люблю я тихим эхом повторю. Любовь, похожая на сон, счастливым сделала мой дом. Но вопреки законам сна, пускай не кончится она. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхалашәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу иану шәдырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьышәмыжьын. Абзиараз!